Okay, now sampai di mana tadi ya? Lupa saya. Kok jadi About correlation, sir. oh, correlation, yes. So students do study ya, yang supervisornya juga Pak Sudarsono kalau nggak salah saya. Sudah lama ya. Jadi dia menghubungkan antara mahasiswa yang bisa berbahasa Arab, dalam hal ini ya baca Quran lah intinya, pandai baca Quran bagus gitu ya. Apakah bahasa Inggrisnya juga bagus gitu, korelasi. So the pronunciations between Arabic and English. Ya kurang lebih ini mirip-mirip. Jadi kesulitannya itu di situ, yaitu bagaimana mengukur kualitas bahasa Inggrisnya kan pronunciation. Nah itu. Jadi mudah-mudahan Pak Darsono nanti bisa memberikan ide lah bagaimana caranya ya. Cuman yang paling utama tadi itu, kenapa harus British ya, itu juga menarik itu kalau untuk diteliti ya. Tetapi sekarang dan kondisi sekarang bahasa Inggris itu diklaim, maksudnya orang tidak boleh lagi mengklaim ini you are American, you are British, you are Australian, something like that. So English belong to the world, say something like that. So that's why English is international language. Saya punya teman waktu saya kuliah S3 kemarin, jadi teman saya dari Rusia, Anna Fodorova namanya ya. Penelitiannya itu tentang tentang English as international language. So it is no longer, jadi diskursnya itu adalah bahwa bahwa bahasa Inggris itu adalah milik internasional gitulah, tidak negara tertentu, walaupun dia native ya. But it is interesting ya to investigate. Jadi dua hal itu benar-benar kamu harus carikan jawabannya dari sekarang ya, atau konsultasi sama supervisornya. Okay. Now Harry Potter, yes, Harry Potter. Nah di sini kamu harus di introduction ya. Saya belum baca detail introduction kamu. Jadi intinya my suggestion is that kamu harus matchingkan antara Harry Potter dengan British Action. Nah, kita tahu bahwa Harry Potter memang very very British ya in pronunciation, dan settingnya juga tetap ya di British kan, di England. Jadi di dalam introduction itu harus ada cerita tentang bahwa Harry Potter itu sangat British gitu. Oleh karena itu mereka yang sering mendengar Harry Potter ya could improve ya di the pronunciation in British ya, in British way. Dan kamu harus juga mampu mencari spot, atau bukan spot ya, cari line ya, line atau section in Harry Potter that are very English gitu ya, dan juga tidak terlalu sulit, tapi actionnya itu sangat English gitu. Jadi nanti mungkin chunk-nya itu ya the chunk of the movie, you have to select what part of Harry Potter is good to practice British action. Okay, research question is the Harry Potter movie effective? Nah, kalau gini harusnya is the use of, karena Harry Potter nggak bisa. Apakah Harry Potter itu efektif atau tidak efektif? Bukan begitu. Harusnya apakah penggunaan Harry Potter ya, maksudnya penggunaan dalam teaching of course. So is the use of Harry Potter effective ya in speaking skill. Nah kalau di sini kan speaking, kalau tadi kan action. Jadi harusnya kamu harus konsisten. Apakah mau speaking atau pronunciation tadi itu. Nah, kalau kamu ingin ke speaking itu lebih
lebih ringan ketimbang tadi. Kalau tadi itu sulit sekali kalau menurut saya ya, karena mengukur level British action-nya itu. Tetapi menarik, menarik kalau kamu speaking ya lebih ringan, tetapi tidak terlalu menarik gitu. Karena sudah sering dilakukan oleh mahasiswa menggunakan movie untuk speaking. Okay, anyway, sekali lagi, you have to be careful in your research question, because research questions is to show is the place for you to show your focus. So which one is your focus? Are you focusing on speaking skill or pronunciation? Nah, itu ya. Tinggal diluruskan aja yang mana, apakah speaking atau pronunciation in British action. Kalau speaking kan maksudnya speakingnya, kalau ini kan in British action berarti mungkin langsung aja improving student skill in British action, nah, kayak gitu. Kalau memang fokusnya ke British, oke. If yes, how effective, ya itu sudah oke. Research purpose-nya harus disamakan dengan yang ini, ya research question hanya dirubah ini aja, bahasanya. Oke, significance, I skip significant because every single student I skip it, so to be fair, so everyone I skip it. Research variables and hypothesis, independent variable is the use, ya bukan Harry Potter, ya, tapi the use of Harry Potter in teaching speaking or in teaching pronunciation. Dependennya itu adalah the level of British action, the level of British action indicated by the student score, for example, like that. Itu dependennya, karena kita melihat itu kan skornya turun naik, itu kan skornya skornya action atau British action pronunciation. Alright, that's the variable. Hypothesis, no, and alternative. Okay, speaking skill, British action, Harry Potter. Imitating, oke, sudah oke, cuman Harry Potter. Oke, bolehlah. Ya. Alright. Theoretical, the importance of speaking. Nah, kalau di sini, kalau kamu fokusnya ke mana? Ke action, ya action, ya. Jadi harusnya action langsung, ya. British action atau the importance of action in speaking, for example, like that. Jadi bukan speaking ya kalau fokusnya kamu. Ya. Kemudian saya kira kamu harus belajar masalah speaking, teaching juga, karena your research is about teaching pronunciation. So the keyword of your research is teaching. So teaching speaking or teaching action. Ya. Atau teaching pronunciation, ya. Teaching pronunciation di dalamnya nanti kamu bicara action. Apa itu action? Action di sini ada ya, tapi harusnya ini di dalam pembahasan teaching speaking. Nah, kemudian teaching action. Ini boleh maksudnya dikelola saja, modif a little bit, ya. Because kita membahas ini dalam rangka mengajar speaking gitu. The nature of action, definition of action, harusnya kalau sudah the nature nggak usah definition lagi, karena the nature is the definition. Ya. When you talk about the nature, you talk about the definition. The composition of action, communication problem. Why this become part of the action?
Learning, speaking, accent, function. Sebenarnya teaching, speaking ya. Type of British accent. You mean there are many types of Scottish, Welsh. So which one is yours? Kalau ini semuanya kira-kira apa yang fokusnya apa ke kamu? Which one is your action? I mean, in your research. Intan. You mentioned many here. Yes, sir. For that part, I will introduce types of British accents just to make to add students' knowledge about the types of the British itself. But of course, I will just be focused on one accent that is used in Harry Potter movie. What is that? I think it's more Scottish. Scottish. How do you know that it is Scottish? Because just like in that part, in the third, which is Northern Irish, I have watched the movie which the characters use the Northern Irish. It's really different because when we say mine in common accents, mine, and then Irish people will say it me, just like my goal, and then they just say me goal, so it's really different. All right. But in your literature review, you have to explain that. Berarti di sini boleh kamu say you can mention other accent in English, but you have to explain more Scottish if you believe that Harry Potter is Scottish, or you could explain here about Harry Potter, perhaps the setting, and the other proof that Harry Potter movie is Scottish action. Jadi kita tidak sekedar British kalau gitu ya, langsung kepada specific action in British action. Oke, ini harusnya conceptual framework. You are explaining about the British action, how you come up with the mechanism to determine British action. Yang lebih spesifik adalah Scottish, misalkan seperti itu. Kalaulah misalkan Harry Potter itu adalah Scottish, are you saying that the whole story in Harry Potter using Scottish English? I can't guarantee that if the whole Harry Potter use Scottish. Ya makanya kalau berarti kamu jangan mengatakan Scottish gitu. Berarti semuanya yang penting British. Nah, apakah dia Wales ataupun Northern Irish ya atau Scottish. Nah, itu harus dijelaskan mungkin di conceptual framework bisa. One of our alumni ya, salah satu alumni kita ada yang kuliah di Scotland ya. Few years ago ya. Very lucky to have a scholarship from British government. Dia belajar tentang literature ya.
Jadi hebat juga nih lulusan kita bisa masuk sastra Inggris di Scotland. Kalau beliau, saya kira it's good, you know. Jadi partner, bukan partner ya, sebagai mungkin second writer gitu. Kalau nggak salah dia kerjanya di Pontianak. I met her few months ago, 2 months old, about 2 months ago. We invited, about 2 months ago. Yeah, we invite her. Maybe you joined the seminar a few months ago when we did it in makan Padang di dekat Farid Haji Husin tuh di situ. So we invite her to become one of our speaker. It's good to have the one who experienced life in Scotland, so then they know, the kids hear the difference among English accents. All right, your now methodology. You are using pretest post-test score. What kind of experimental? Use pre-experimental? Are you using pre-experimental? Yes, sir. Okay. Yeah, pre-experimental or 1 or 2x, yes. As well. Jadi bukan kuasi ya. Tadi saya dengar adalah menyebutnya kuasi gitu. So this is pre-experimental. So cluster sampling. Ya. Yang paling mungkin memang cluster sampling, tetapi kita tidak menggunakan pure cluster sampling. Kita cek-ceknya jangan cluster sampling. Karena susah di sekolah itu, tidak mungkin kita melakukan sampling yang murni. Kita cuma mengambil kelasnya saja. But anyway, because you are experimental, so you have to explain about sampling. Karena ciri-ciri eksperimental itu adalah sampling. Tidak bisa tidak disampel gitu. Kamu harus melakukan sampling. Tinggal kamu menjelaskan samplingnya seperti apa begitu. Technique of data collection, measurement harusnya ya, measurement yes. Kemudian di sini nih yang biasanya mahasiswa salah ya, di sini. Harusnya prosedur riset itu dijelaskan di sini. Di sini di research design ya. Research design kamu menjelaskan tentang procedure of research. Kalau di sini kan tools of data collection, berarti di sini lokasi di this section you need to explain the instrument ya. Nah, instrumen kamu itu kan tes. Nah, kamu harus menjelaskan tesnya apa. Itu yang saya bilang tadi itu. Bagian yang sulit dari penelitian kamu itu adalah tes pronunciation. Jadi kamu harus jelaskan tesnya apa di sini. Apa nama tesnya? Atau tesnya kamu buat sendiri kah? Kamu ambil dari punya orang lain kah? Atau gimana? Seperti apa? Contohnya apa? Bagaimana cara melakukannya? Nah, itu di sini ya, di tools of data collection. So don't talk about pretest, treatment, post-test ya. Apakah kamu akan menggunakan dua jenis tes, tes untuk pretest dan tes untuk post-test, dua tes yang berbeda? Kalau iya, ya jelaskan pretestnya apa, nah, kan post-testnya apa. Ya. Kalau di sini kan oral, which consists of five, apa nih maksudnya? 5 to 10 gitu kah atau gimana? Kalau ini kan bukan 5 to 10.
that should be 5 to 10 questions. Ya, 5 to 10 questions. Nah, berarti belum jelas. Variasinya terlalu lebar kan, antara 5 sampai 10. Ya harus tentukan aja, misalkan 10 gitu kan. Kalau 5 saya kira mah terlalu sedikit. Ya intinya di sini harus dijelaskan ya. Kemudian section kedua memang ya validity and reliability. Di sini maksudnya adalah kamu berargumen tentang kualitas riset tes kamu. Jadi tes yang kamu gunakan itu bagus atau tidak bagus, itulah kira-kira. Di bagian ini kamu harus berargumen that my test is good, that my test is valid, is reliable because I have created and I have tested and I have already modified based on the scoring of validity and reliability check. Nah, dia caranya pakai ini, KR dan sebagainya ya. Tapi saya juga nggak tahu kenapa kok pakai standard deviation. Kalau rumusnya rumus reliability, mungkin kamu harus pelajari lagi. Reliability coefficient, nah ini boleh. Data analisis prosedur lah ini, ya betul ya. Ini adalah bicara tentang instrumennya, oke. Nah, kemudian ini data analisis prosedur, student individual score, yes, mean score, and analysis of student interval score, your prediction process, yes. Oke, saya kira kalau ininya sudah oke. Effect size-nya sudah juga, t-test-nya sudah. Ya. Ini memang ciri-ciri untuk sebuah penelitian menggunakan eksperimental. Oke, kemudian references, it look good already ya. Tinggal tahunnya aja, banyak masih yang tua ya. Cohen itu ada bukunya yang paling baru tahun 2017 kalau tidak salah ya. Bukunya jangan menggunakan buku Cohen yang ini ya, statistical power, nggak usah gunakan buku Cohen yang 3 orang tuh, Cohen, Mannion, and Marison ya, educational research ya, method ya. Buku yang folder yang pernah saya share kemarin, di situ ada kalau tidak salah. Cari referensi yang 2015 ke atas harusnya ya, kalau kamu bicara masalah riset metode ya, karena lebih bagus, lebih baru lebih bagus ya, dan banyak perubahan di Cohen saja itu antara edisi 5 tahun 2000 dengan edisi 6 tahun 2000 berapa ya, edisi 6 itu 2007 kalau tidak salah, kalau 2005 ya. Dengan sekarang 2017 they change ya a lot, some riset termasuk di dalamnya experimental research ya, itu ada perubahan. Jadi kalau bisa itu ya, buku yang saya upload itu justru buku yang agak lebih baru lah ya. Mungkin masih ada yang lebih baru lagi, misalkan Creswell nih. Creswell 2000 ada yang baru ini, yang paling baru sekarang saya juga punya. So please read the latest kalau sama ininya. Kecuali kalau pronunciation, you might use a bit older books because pronunciation biasanya ilmu linguistik itu sudah ilmu yang sudah established, yang sudah kokoh, dan ilmu yang sudah tua. Jadi memang biasanya apalagi tentang bahasa Inggris ya, itu mereka ibaratnya penelitiannya sudah hampir selesai gitulah kira-kira tentang phonetics, English phonetics, things like that. Oke, saya kira itu ya feedback dari saya.
I hope you can improve your proposal. Yeah. Intan, so do you have any questions before I close? Gimana? Sudah cukup? Atau ada pertanyaan? No, no question, sir. Okay, so once again, I want to remind you that there are two basic difficulties. Ya. Saya tidak mengatakannya problem, tapi difficulties in your proposal. Ya. Jadi itu yang harus benar-benar kamu antisipasi nanti. Ya. Kenapa British Action? Gitu kan. Kemudian bagaimana cara mengukur British Action itu supaya nanti seminarnya lebih bagus. Ya. Maksud saya kamu bisa menjawablah pertanyaan-pertanyaan yang mengarah ke sana ya tentang bagaimana meneliti pronunciation. Okay, I think that's it for this presentation. Yeah, thank you for Intan and all students who are participating in this seminar. So I see you again. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.